Ay, malalim dyan, brother. Brother Roger, malalim dyan. Malalim. Babaw lang. Babaw? Pwede pa naman. Sige, langoy na, langoy na. Oh, sige, sige, sige. No, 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 no. Sige, sige, sige. Langoy na, langoy. Oo, damihan natin. Gini ako. Palalit mo, palalit. Dito ano? Wala nang hirap dahil. Pero ang maganda lang.